Xêr ama. Hizmetkarê Qureş yeno. Allah. Xizir dest xêr ama çimo ser. Hizmetkarê Duzgin Baba yeno. Xêr ama sar û çimo ser. Xêr ama çimo ser. Na xirab ma ra sero, na heq ma ra bêro. Allah Allah. Na neqî ma ra dûr sero. Allah Allah. Allah Allah. Allah. Cemê ma cemê Qureş o. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Hizmetkarê mi ra o, gulbang dayne pîr o. Hîmet kerî. Hîmet kerî. Kureş o. Kureş xizmeta to qewul kero. Allah Allah. Mirodê to hasil kero. Allah Allah. To çim de meverdo. Allah Allah. Kureş to rê poştdar bo. Allah Allah. Xizmeta to derge û dîwan de qeyd bo. Allah Allah. Hîmetê Seyîd Faraş to ser o bo. Allah Allah. Ya Haq, ya Xizir, ya Elî. Ya Elî.